thiab tshua. Lub caij nyoog no kuv coj nej nrog peb sawv daws mus nrhiav noj mus cuab ntses nyob rau ntawm pas dej tod ua ke. Soj qab nrog peb mus ua ke, yuav coj nej mus cuab ntses ua ke. Zaum no peb tuaj mus peb tsis npaj moo, tsis npaj vas, tsis npaj riam phom dab tsi tag nrho. Peb npaj lub laj lim tswv yim plab plaws hais tias yuav tuaj mus ntes xwb. Yog li ntawd nej soj qab saib, saib peb yuav ntes li cas. Xab vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkim tus lub sij hawm los mus nrog peb mus ua ke, saib ua ke, los txog rau thaum lub sij hawm peb ntes ntses, yuav coj nej mus nrog peb ntes ua ke ib yam uas txawv tshaj plaws tsis tau muaj leej twg ntes dua nyob rau lub ntiaj teb no. Ntes ntses li no vam tias yuav lom zem heev li. Yog li ntawd, nej soj qab saib kuv Xyeej Dawb yuav coj nej nrog kuv peb mus ua ke na. Yuav cuab ntses li no na, cuab ntses li no xwb. Muab lub xob no coj los tso li no, ces ua caum ntses pem hauv los xwb na. Nej soj qab saib na, ib pliag thaum cov ntses los, cov ntses yuav los muag zoo li cas na. Lub sij hawm thaum muab cov ntses coj los mus ev, cov ntses coj los mus txog tsev, coj cov ntses los mus txog muab hliv tau ib nta nkoj li no, yog hliv los ntawm ob hnab tsaj na, ob hnab tsaj ntses coj los hliv tau ib nta nkoj li no. Yog nyob rau txoj kev txhog deb, ev tau tej nab khees tuaj mus ntim rau coj los mus noj tom vaj tom tsev mas ntshe yuav qab heev li, tab sis vim yog ntuj deb kev ncua ntev, peb thiaj li yuav tau muab nws phej. Phej no nws phej zoo li tus hluas tab tom phej rau nej pom no na. Muab phais nraum lub nraub qaum tuaj, ces muab tej plab tej hnyuv thau tawm, mam li coj mus ziab. Nej tso qaib peb coj nej peb sawv daws coj mus ziab, peb mus saib ziab saib zoo li cas na. Nej soj qab saib na, cov ntses thaum lub sij hawm muab coj los txog muab coj los phais tag ces muab coj los ntxiab li no. Kuv xim uas kuv tseem mus cuab ntses los txog lawm, lawv twb muab tshem ua ntej nws puv nkaus qhov no na, yog twb tshem lawm yog peb lwm nkaus lawm na, puv nkaus qhov no mus. Tshem peb lwm nkaus lawm, tau yog ob hnab tsaj ntau peb hnab tsaj kiag los yog, tau peb hnab tsaj kiag na. Cov ntses no zoo nkauj npaum li no na, nej saib na, tus phooj ywg no tab tom muab cov ntses coj los mus tuav saib ntawm no. Cov ntses no, nug koj me ntsis, cov ntses no ua li cas nej thiaj li muab ua tus muab phua li no, ua cas nej ho tsis muab coj mus hau noj, ho cia tus muab phua ua ib sab li no? Vim tias cov ntses no peb ua li no ces peb thiaj li yuav tau coj pem noj ntev hnub, vim tias cov ntses no nws zoo, ces peb ua no peb thiaj tau noj ntev. Cov ntses muab coj los mus qha li no nws tau zoo nkauj heev li, thiab txhawm rau kom tsis txhob lwj. Lawv kuj hais tias muab ua li no lawm, Ces koj yuav coj mus noj pes tsawg hnub tsheej xyoo los yeej tau tib si thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum koj muab ziab kiag li no lawm, yeej tsis tom hais tias yuav ci ntxiv lawm, nws yeej siav lawm. Koj cia li muab de li no coj los noj xwb los yeej tau thiab. Noj ib yam li nkaus tus phooj ywg ntawm no tab tom noj, noj li no los yeej tau lawm na, qab kawg nkaus li. Cov ntses muab coj los mus ziab li no qab tshaj plaws na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg muaj siab cia saum nej tuaj, kuv mam li coj nej nrog peb tuaj mus nrhiav noj li no. Nyob rau lwm lwm zaus yuav tuaj mus nrhiav noj kom ntau thiab uas tau ntau tshaj no, thiab yuav coj nej tuaj mus noj kom tsim nyog rau tom nruab zoov nruab zuag li no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zaum no kuv coj nej los mus saib li no xwb, nej soj qab saib rau lwm txoj yuav coj nej mus noj thiab saib ua ke yam lom zem tshaj plaws. Sawv daws nyob zoo. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom phooj ywg hmov thiab tshua los yog tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij sawv daws, thaum kawg no thov ua nej sawv daws tsaug uas nej tau soj qab saib thiab nej sawv daws tau txhawb nqa kuv Xyooj Dawb los ua ntu zus. Thov foom koob hmoov pub rau nej txhua tus uas tau soj qab saib kuv, kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, thiab nej ua yam twg tau yam ntawd raws li lub siab xav, kom ib tus xyab tsis tau hlawv, ib looj ntawv tsis tau puag, yam phem yuav tsis ntsib, yam tsis zoo yuav tsis tom, ua yam twg tau yam ntawd, xav yam twg los yog koj ua tau raws li lub siab ntshaw. Thov sib ntsib dua rau lwm txoj.